Hola, hola, ¿qué tal a todos amigos? Mi nombre es Emily y esto es Blogueando por Diversión. Oye. Hola a todos, ¿qué tal? Mi nombre es Emily y pues estoy en un retiro y si escuchan algunas voces son mis amigas que no sé si querrán enfocarnos. Ahí está, ya, al toque. No lo viste. Bueno, no me enfoqué, solamente dice. Bueno, en el video de hoy día les voy a contar, o bueno, más o menos les voy a mostrar algunas imágenes, tal vez videos si que se pueda, sobre este retiro. Lo que pasa es que yo estoy por terminar el colegio, la escuela. Exacto. Estoy por terminar la escuela y pues hoy día tengo un retiro y es para estar en promoción y todo eso. Y bueno, el día de hoy les voy a comentar un poquito de eso. Les voy a mostrar algunos videitos, si se puede, o imágenes de mi retiro. Espero que les guste. Y bueno, como verán, ahorita están descansando mis amigas. Y voy a enfocar la hermosa vista que tienen en su vida. Muy bonita habitación. Bueno. Voy a mostrar cómo es las habitaciones aquí en el retiro. Bueno, y mi amiga se está riendo, pero no la voy a enfocar. Eso es el lavadero. Hay un lavadero, sí. Esa es la cama. Bueno, lo que ven ahí en la cama es mi amiga, que no la voy a enfocar, que solamente se ven sus piernas y está durmiendo. Y más arribita vemos unas cortinas y la hermosa vista. Ahí ven la vista, que no se ve mucho, claro, porque me da miedo, porque si me ven me quitan la cámara. Bueno. Espero que le ven la vista, es hermosa. Ahorita es de día y Y aquí podemos ver un poco de ejercicios de academia o preparatoria, como ustedes dirán en sus países. Bueno, eso. Por favor, no está mal. Bueno, en un retiro y haciendo la tarea. Bueno, hay peores. hola amigos, ¿qué tal? Bueno, aprovechando que estoy en el retiro, voy a hacer un mini reto. Bueno, no tanto un reto, es como una broma. Y vamos, esta broma consiste en tapar a tu amiga que está durmiendo ahorita en este momento con todas las cosas que tengo acá encima. Así que, vamos. Por acá tengo una sábana, así que, así, a la loca hay que tapar con cualquier lazo de su rostro. Ya, con lo que tenemos unos cuadernos y podemos hacerlo con esto. También, a ver, tenemos una taza y lo podemos sacar y no importa, con gancho, con gancho. Y ya está, todavía creo que te golpeé. Disculpa. Y pues acá tenemos de esto. Eso es, ahí está, camarón, hasta hay comida. Exacto, hasta hay otra manta más. Miren, nos han regalado esto porque son muy caritativos. Así que esto también es una magia. Creo que te va a ahogar. Hasta los doritos. Sí, con esto terminamos porque es como para... Los doritos están encima de la cereza y los doritos están encima de ti. ¿Estás vivo? Murió. Como podrán ver, mi amiga creo que ya murió de tanta cosa que le está prestando. Y bueno, está viva, pero se está riendo porque de repente le duele. Ya. Hola a todos amigos, este es el fin del video. Como verán, estoy haciendo mis malditas. ¿Lo ven? Bueno, ya está casi todo listo. Y pues, eso es todo y... Bueno, eso es todo por el día de hoy. Esperen el siguiente video, suscríbanse, denle like, comenten si es que han ido a un retiro. Nos vemos en el próximo video. Hasta la próxima. Chao. Y así es como terminamos el retiro.
Y bueno,